от центральных отраслевых управлений исполнительного комитета. Bakannıklar için Bakannık komitetindä kanon proektindä Gagauziya Halk Topluşu hem Bakannık komitetin hakları belli edildi. Kanon kurucu hem yönetim kuvetleri yakışmêêr araya girsin bakannıkların işindä, sayêr Gagauziya Halk Topluşu başının yardımcısı Georgiy Leçu. Büün hepsi bakannıklar itaat ederlär Gagauziyanın başkanına. Ama Gagauziya Halk Topluşu kendi sırasında var nicä karışsın, eer bakannıklarda ya da onnara ilgili bölümnerdä kabledildiysä kanona karşı karar. Bu punktu deputatlar isteerlär Gagauziyanın baş kanonuna eklemää. Уложение Гагаузии предоставляет право Народному собранию отмены любых решений, принимаемых органом публичного управления. Но практика такова. Şindiki zaman Gagauziyanın baş kanonuna görä, Gagauziya Halk Topluşu deputatları var nicä inkär etsinnär cümlä kuvetlerin herbir kararını. Vakıt gösterdi, esaba alarak, ani iki kuvet dalı belli edildi. Diil dooru kabledilmiş kararlar da davada iptal edilsinnär var nicä. Şindi biz Gagauziyanın baş kanonunnan işleeriz, esaba alêrız hepsi momentleri. Eer ekleyäbilärseydik bu teklifleri, ozaman annaşmamazlık olmayacek. Моменты тоже. И если нам удастся внести изменения в уложение, то, соответственно, и споров в этой части не будет. Kanon proektä belli edildi sorumnar bakannıkların öndercilerinä dä. O görevlerä lääzım girsinnär maasuz kriteriyalara uyan uzmannar. Onnarın arasında üüsek uurda becermeklär hem büük iş stajı. После назначения на должность местом жительства начальника управления должно быть определено Гагаузия. Очень важный момент. Bu görevä işlemää girdiynän bakannıın başı lääzım olacek Gagauziyada yaşasın. Bu bir önemli moment. Bölä sorumnar başkana hem Gagauziya Halk Topluşu başına da. Bölä korunêr baalantılar vatandaşların hem kuvetlerin aralarında. Управленческими функциями занимающий этот начальник должен иметь. Bakannıklar için Bakannık komitetindä cümnä seslemeklerin süresindä deputat Mihail Jelezoglo kendi ideyalarını açıkladı. O teklif etti bakannıkların kurulmasında hem daatmasında Gagauziya Halk Topluşunun deputatları da pay alsınnar lääzım. Bän sayêrım, ani bu kanon proekt, o lääzımnı, lääzım bizim, düzey bizim kanonnarı öteyä dooru. Deputat Nikolay Ormancı kendi sırasında teklif etti Bakannık komitetin başı kanonun beşinci statyasını biraz diiştirmää. O sayêr, ani lääzım eni premyer-ministru görevini yapmaa. Georgiy Leçu nışannadı, ani bakannıklar yuridik cümnä adaleti, angısı lääzım Komratta bulunsun. Это касается только отраслевого управления, то есть Bu sorum sade baş bakannaa deyni. Başka bakannık komitetindä kurulmuş administrativ kuvetlär, bölümnär var nicä başka küüdä ya da kasabada bulunsunnar. Могут определить и другие населённые пункты. Yuridik bakannık kayıl oldu bakannıklar için Bakannık komitetindä kanon proektinnän hem nasaat etti Gagauziya Halk Topluşu kabletsin normativ aktını, te nicä o temsil edildi. Marina Topal, Vladislav Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär.